Tini o Tripura haste gwnangwi 23 August ADC manmani salno rwksawi Tiprasa area o jotto Tiprasano palai tongma haino chwng oro Dukmali hatio Khumulwng division bai jugalijak tinini o panda, o pandani achukphang, o division ni president, borom gwnang Subiram Debbarma, tei phai manjakha o Khumulwng division ni no secretary borom gwnang Ganesh Debbarma, teibo phai manjakha o Tripura haste IPFT ni Brotherhood Organization ni Youth IPFT ni AGS borom gwnang Prakash Debbarma, teibo phai manjakha Atisani Rajya Committee ni GS borom gwnang Peter Debbarma, IMWU ni President, Rajya Committee ni President borom gwnang Nitai Debbarma, taibo phai manjakha TPP, hai khe Tripura Phankrak Bodol ni GS borom gwnang Johor Debbarma, taibo phai manjakha TUKS division ni President borom gwnang Subroto Debbarma, taibo phai manjakha TNEA Rajya Committee ni Vice President borom gwnang Subal Debbarma, taibo phai manjakha Youth IPFT ni Rajya Committee ni Office Secretary borom gwnang Roken Debbarma, taibo phai manjakha o Khumulwng Division ni Youth IPFT ni President borom gwnang Brian Debbarma, taibo phai manjakha o division ni jotto Khumulwng division o naikani khlai tongnai, chubanai jotto leaders rok, taibo phai manjakha Khumulwng Division Advisor Board ni Chairman borom gwnang Mohon Debbarma, taibo phai manjakha IPFT ni bedek IWFT ni division ni president borom gwnangjwk Rina Debbarma, IWFT ni Central Committee ni member borom gwnangjwk Budini Debbarma, tai jotto leaders norokno puilano o dupor bai khlaijak jorani hamjakmung kha kaham yapharo, taibo hambai yapharo. Khumulwng division o 18 ta VC tongmani, o VC ni bortoman IPFT BJP govt ni naikolwi tongnai chairman, vice chairman, jotto monitoring committee ni leaders rok, division ni leaders rok, prottekta VC ni phainai jotto chini chobani takhuk tai bukhuk chwngno ani khapangni hamjakmung yapharwi chwng tinini je program Dukmali hatio charwi tisamani bagwi norokno ani bektigoto torof hoite tai Khumulwng division ni torof hoite specially hambai yapharo. Takhuk tai bukhuk chwng, chwng tini 12tomo ADC manmani sal palai tongo. O 12tomo ADC manmani sal palai thini jottora o Tripura hasteni jotto thaio palai tongma haino chwng oro palai tongthani ani o mic khorangno khwnanai, khwnai tongnai takhuk tai bukhuk chwng, hachal champa, painai, phalnai, tai tinini aswk satung kwprapmao chwng bai baksa kwrwngwi o Tripura hasteni chini Tiprasani je media rok tai police proshasonni naikani khlai tongnai jotto government ni resource person wngwi phainai rokno bo specially hambai yapharwi ang norokni tini kisa kok sanai takhuk tai bukhuk chwng. Tini IPFT rok je salno rwgwi palai tongo, hai khe bono borom rwui yachak soklai tongo. Oboni takalai thanai bisi hai khe onnanno sal logo je chwng khlai tongmani sai taklai hinkai tai kisa alada hai khe ma tongo. Tamni bagwi hinkai jotto Tripura hasteni jotto Tiprasarok jottono saimano. Poila hwnkhe chwng Agartala o khlaimani, Agartala o onek bosor khlaimani pore chwng Khumulwngo central level ni tinbar moto khlaikha, phiyaba aphuru hwnkhe o Khumulwngo twi torma hai khe bororokno tormani chwng nugo. Phiyaba kwpal hamyani jorao mohamari corona virus wngmani bagwi chwng Central IPFT rok kok chaplaiwi tinini program hwnkhe tai kisa juda khe khailaikha. O juda khaimani karono IPFT ni 34 division tongo, 36 ta division tongo. O division o jotto jagao no chwng tini hai salno hohom dodom khlaiwi palailai tongmani nugo takhuk tai bukhuk chwng. Boni bagwi ang taibo muitu mano je tini hai salno 1984 sono je kendro sorkar pass khlai rwui o Tripura hasteno ADC no yapharwi rwmani o salno palai laina thangtani chwng Tiprasarok baksa chapjago, baksa chapjakya, baksa manio, baksa maniya. Boni bagwino takhuk tai bukhuk chwng tini hai sal hwnkhe jotto Tiprasarokni bagwi doga khulok rwjakmani hai. Doga khulogwi rwjagwi bororok tai kisa sadin mamani hai khe jottono taisa hohom dodom khe palai tongmani nugo takhuk tai bukhuk chwng. Ang tini o jagao muitu mano, Tripurani prothom ancholik khlai tongnai upojati Ganamukti Parishad bo obono usuk din siklaiwi sinchrebwi bumuk bachai maya khlai tongmani porebo chwng usuk bosor anchalik party khlainairok hai khe ang tini oro taibo muitu mano. TUGS ni andolon bai je ADC ni bagwi andolon khlaiwi, onek kosto khlaiwi, onek thwi riwi, onek bororok langma chawi o ADC no tubui phaimani takhuk tai bukhuk chong. O ADC no tubuna thangtani kwbangma chini Tiprasani kaham kaham leader rok o hano yakarwi ma thango, o desh no yakarwi ma thango. Bwswk romjakha, bwswk bujakha, bwswk oroi poroi nangkha takhuk tai bukhuk chong. Obono sana thangkha hwnkhe chwng muitu mano je chini thwi thangnai chini kwbangma leader rok, chini Biswa Debbarma, chini Rabindra Debbarma, tabukbo bortoman tongo Harinath Debbarma, obo hai kwbangma leader rok o ADC manna bagwi, o ADC no tikhlainani bagwi bwswk kosto rwi klangkha, bwswk kosto mankha, bwswk bujak torjakna nangkha, abono chwng muitu mano takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi aphuru bo haino o Tripura hao ADC manmani pore je tabuk National Party bai jot wngwi Ganamukti Parishad khlai tongnairok, CPM khlai tongnairok, ADC sanmani ma, ADC sanmani je demand, aphuru bo borok gosi naya. Aphuru bo chwng Upojati Jubok Samiti khlaiwi, hai khe chini taibo chini senior leader rok je andolon khlai tongphuru, aphuru chini borokno tal sokya hwno. Chini leader rokno tal sokya hwnmani no chwng muitu mano. Aphuru bo je Upojati Jubok Samiti de chini kwbangma leader rok thwi thangnai rok, onek kosto khainai rok, o Tiprasano, 12.5 lakh Tiprasano mwthangnani bagwi je choba khlai tongmani, je andolon khlai tongmano, aphuru Ganamukti Parishad khainai rok, hai khe Tiprasani je CPM no support khlai tongnai rok, obono birodita khaimani no chwng muitu mano takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi tini hai je sal, oboni sai je swkang sorkar chalok thangnai rok, obono jodi thoklubui tonya hwnkhe, obono jodi andolon khainani bondo khaiya hwnkhe, obono chwng jodi maninani bondo khaiya hwnkhe, taibo chini Tiprasarok swkang bariyano chwng taibo alert wngnani hai khe sisanani tongmani takhuk tai bukhuk chong. Boni bagwi takhuk tai bukhuk chong, chini o ADC manmani salno je bororok kosto khlaiwi andolon khlainai, borokno chwng soron ma khainai, muitu ma khainai, borokno chwng o dophani bagwi, o Tiprasani bagwi, chini o poncho, chini je jotto Tiprasani bagwi chwng oboni bagwi borokno chwng borom rwthai, borokno chwng manithai takhuk tai bukhuk chong. Phiyaba takhuk tai bukhuk chong, chwng saimano CPM khlaina thangtani, je tini hai andolon khlaitani, kwbangma bororok obono birodita khlaiwi ang tini bo aro muitu mano, Agartala o je somoyo 2017 ni je 23 August palon khainani Agartala thangphuru kwbangma bororok IPFT Tipraland demand de hwnwi joto san tongnai bororok Agartala o dotala saka kawi buini dophani borok bai beer bottle khitarjagwi kwbangma borok chini hospitalize wngmarokno chwng muitu mano takhuk tai bukhuk song. Obo khe chwng pogwi thanai, obo khe chwng ahaino ereng ereng khe khibi rohornai. Taibo tini ang muitu mano, kunu mota khe Agartala 23 August program no kunu mota khe arone chwrai khonai bwrwi bwsarokno thumwi phaiwi Madhab Bari o sokpaikha hwnkhe chwng orole tai mung sangliya, orole chini tai mung sangna kwrwi, orole chwngno kuno kebo chwngno akromon khainai kwrwi hinwi chwng phiroklai gari kai phaimani jorao. Oro forest jomini o CPM ni mafia gunda rok lama kasuwi ha sanai rok, norok bwswk ha nang, ani thini tukiri bai tang thani hwnwi lama kasujak mano muitu mano takhuk tai bukhuk song. Oro je Khumulwngo je CPM khai tongnai, desh no dongso khai tongnai, bongni bagwi khe norok kok sanani moto aphuru manya. Tini bo haino, tini jora haino, jara CPM khai tongnai, jara Tiprasani hamkrai naiya tongnai, jara Tiprasano tabukbo thokogwi chanani muchung tongnairok, tini hai program o participate khaiya chwng nai saimano takhuk tai bukhuk song. Chwng pogwi thanai, chwng pogwi thanai. Khumulwngo oro forest jomini CPM bai kasujak borok. Ayang ni se oroi poroi khe phaima ba, oro khe kisa bajion bro, oro se kunu mote khe yokmani muitu mano takhuk tai bukhuk song. Chwng o jagao, o jagao je bororok, je bororok chini borokno bunai, je bororok chini borokno birodi kok sanai, borokno chwng government phaimani yagulo phano chwng Tiprasarokno naio, chwng Tiprasani bagwi hamari naio, chwng Tiprasani bagwi kuno dino nosto khainani thangya hwnwi IPFT BJP government phaimani yagulo bo somosto chini chwrai khonai bujokmani bisingtwi khoroksani nogo phano chwng akromon khairiya, khoroksa chwraino phano chwng attack khairiya, khoroksa mafia gundano chwng nok saririya takhuk tai bukhuk song. Norok pogwi thanai. Phiya ba takhuk tai bukhuk song ang saimano, kisu kisu mafia rok, je dus khainai rok, je onnai khainai rok, aphuru bongni nijini dus khaimani bagwi baksa nok yakarwi kubun jaga thango. Kuno IPFT ni leader, kuno youth IPFT ni leader, kuno IPFT ni mafia hwnwi keboni nogo thangwi kebono domok rwma kwrwi. Boni bagwino takhuk tai bukhuk song, chwng o jagao jei TUJS rok je andolon khaimani kubui kubui no abo nangmani hinwi chwng uansuk phano. Phiya ba tabukni jorao takhuk tai bukhuk song, tabukni je amalo, tabukni je media jugo, Facebook, YouTube, jotto media ni jugo chwng saimano takhuk tai bukhuk song. O INPT tabuk je khlai tongnai, INPT ni je demand, abo agini Nokia bura hai wngwi thangkha, Nokia bura bisi twinai kwrwi kha. Tabukni jugo bororok jottono o desh bai baksa, o je chini computer jugni baksa bororok tabuk jottono Android mobile use khaio. O Android mobile ni bisingtwi bororok jottono tabuk logi logi no khobor twibor, logi o pocket no ja kisu nai mannai, o pocket no jotto chini bororok khobor manjaknai jak. Agini Nokia bura hwnkhe abo hwnkhe kok simi se sai mano. Kok simi sai mano, tabukni chwrairokni bagwi hwnkhe abo upojukto liya. Tabukni chini o hani bagwi, o deshni bagwi, chini jodi obo hai jodi samung tong tong hwnkhe, INPT ni je demand, INPT je naimani, abo tabuk chini o somaj bai, hai khe chini bongni demand bai, chini Tiprasarok tai mwthangjaknani lama wngliya. Oboni bagwi je chwng NC Debbarmani netrite jotto uansulai 2009 o IPFT Tripura Land demand hwnwi bachanani nango takhuk tai bukhuk song. IPFT Tipraland sanmani saimano chwng o Tripura hao jotto ancholik khlai de, jotto rajniti khlai de, Tiprasani bagwi solution khlai mannai. Tabuk sak jora kunu rajnitik Tiprasani bisingo kaham solution tubui manya. Ekmatro mwthangjaknai, ekmatro phiyokjaknai, ekmatro buini borok bai hanang pinang khlaimani satokjaknai, aboni jakni yokaknani bagwi hinkhe ekmatro ektani demand, ektani target, ektani chini kubui kubuino chwng ADC hano alada rajyo khagwi nai miya hinkhe chwng kunu dino tai Tiprasarok mwthangjaknani, hai khe chini Tiprasarok banchinani tai kunu solution kwrwi. Boni bagwino takhuk tai bukhuk song, tini ang miyani news o kok Tripurani bisingtwi swngmani khwnao, chini man gwnang, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkholno INPT ni president no swngmani khwnao. Jei tabuk ADC manmani sal hai khe 23 August, 23 August no twiwi norok je obo tabuk khlaimani, obo norok bahai ma tong, hai khe BJP IPFT government phaiwi je 50 ta seat, hai khe age TTAADC, Tripura Territorial Autonomous District Council tongmano, tabuk TTC khlaimani, abo norok bahai ma tong hwnwi swngmani, bo abono gosiwi naya, bo birud khai hwnwi sao. Borokni demand hwnkhe borok 40 ta sano, chwng hwnkhe ba 50 ta sano, hwnkhe ba tamo pharak ba, je kwbang, je bisi, je kaham, bono se nwng somothon khainani nango. Bahai khe nwng le IPFT 50 ta sanwi, hai khe tabuk kendro sorkar nono 50 ta seat rwna hwnba jaga ba, nwng o jaga bahai khe abono chajak ya wngwi 40 ta seat no ba chajak phiba? 40 ta seat no bahai khe chajak? Oboni bagwino tini chwng, tini nei 23 August ni bisingtwi sara Tripura ni jotto Tiprasa rokno alert khainani naio. Je mwthangjaknani lama, je kebengwi tongnai, IPFT ni je demand no kasui tongnai, IPFT ni demand no chajakya wngwi tongnai, bongni uporoi chwng strongly chini demand tongnai, borok jude khlaiya khe khlaiya, je khlaimani, je dophani bagwi je samung khaimano norok abono gosiwi nade, phiyaba IPFT rok jotto Tiprasano mwthangna bagwi je andolon khai tongmani, je demand khai tongmani, obo jodi norok kebengwi tong hangkai, norok obo, norok bobishoto je oboni phol norok mannai hang mano takhuk tai bukhuk song. Boni bagwino tini oro taibo kok ma sao. Je somoyo Upojati Jubok Somiti ADC no sanphuru, ADC ni birodita khlai tongphuru, aphuru Upojati Jubok Somiti ni birudde putla sokha, neta rokno butok khlaikha, onek kisu khlaimani pore ADC o government phaimani, aswk bosor ADC government sabo chai tong, je birodhi khainai, je chajakya wngnai, aphuru Gonomukti Porishod borokno ADC no chai tongmani chwng nuk ble. Aphuru khe ang obo chwng sanya, obo chwng naiya, o jagao chwng vote bachaya hwnya takhuk tai bukhuk song. Radhacharan, hai khe chwng o jagao kwbangma CM chai thangma rok chwng nugo. O jagao onek CM chai thangkha, aborokno chwng nugo. Vote bachanani phuru hwnkhe, hai khe o ADC o je somoi demand khai phuru khe birodhi khlaio. Tabuk hwnkhe o jagao lachiya biha khlai sorkar chanani bagwi hal hal wngo takhuk tai bukhuk song. Obo nwng rajniti bai paijak maya da? Obo nwng chini borokno duka rwmaya da? Obo nwng chini borokno nosto khaina naimani ya da takhuk tai bukhuk song? Boni bagwi je IPFT rok aswk kothin khlaiwi 25 bosor CPM rajotto khlaiwi kono bo kebo borok Tiprasarok buini borok bai satokjak tongmani, pitokjak tongmani, office adalot siwi tongtwtwi mungsa protest khaimaya, chini bwrwi bwsarok romjak tomjak wng tongmani, jaga jaga o rape khlaijakmani, jaga jaga o bwtharjak tongmani, aphuru kebo phano khorang tisai manya takhuk tai bukhuk song. Obo khe chwng haino pogwi thanai, obo khe chwng haino khibi rohorsinai. Boni bagwi takhuk tai bukhuk chwng kha dukhu nango. Tini hai salno jotto Tiprasa chwng rajniti ulo khlai laino, chwng ulo andolon khlai laino. Jei chini o Tiprasani chini bororok, chini leaderrok, nini ani kolom twi tai kwbangma thwi thangnai bororokni je phosol kwlang thangmano sudu tangwi tini oro IPFT simi khlai tongnai ba? Oro taibo sai mano BJP, BJP o khe Tiprasa kwrwi da? BJP ni je tabuk Tiprasa rok khlai tongnai, norok khe tamungwi khlaiya, norok tangwi maniya, norok khe Bangladeshi da? Na norok bo je phatarni phainai rok bai baksa phainai da? Hai khe Tiprasani demand. Aswk kaham demand, aswk muitu khlaijaknai demand, abono khe nwng gosiwi nahaliya takhuk tai bukhuk chwng. Boni bagwi takhuk bukhuk chwng chwng sai mano, IPFT rok tabuk sak jora 2009 ni simi jeta andolon khlai phaimani, o Tiprasano phiyoknani bagwi, o Tiprasani manthaini bagwi tamo tamo khlai phaikha, abono kisa uansugwi naidi, abono kisa siwi naidi takhuk tai bukhuk chwng. Chwng sai mano je tabuk sak jora TTAADC no swlaiwi TTC khlaimani, Tripura Territorial Council khlaina thangtene, NC Debbarma, Medar Kumar Jamatia ni netrite je sara Tripura ni Tiprasa rokno ek khlaiwi o jaga o chwng Bormura ni hai khe tabukni hatai kotor, hatai kotoro 11 din jabot road block khlaiwi chini bororok hao mai chawi aswk watwi pantwi somastono chwng sago bohon khaiwi aswk kosto khlai phaimani. Kisisa phano jora naising manya, kisisa phano uansugwi manya. Aphuru jei rajniti khlai tongya bororok porjonto, jei nogo hatugwi TV o nai tongnai borok porjonto kha khamwi muktwi sokorwi last o jei tongmani bororok jotto Tiprasarok thangwi chubamanno chwng saimano takhuk tai bukhuk chwng. Last o chini 11 din movement khaimani porebo ki mwkhwtwng, ki mairum, somosto chini nangmani chwng chabai liya. Barti chwng prai ani yak twino ang phalmani central o phan tongnani bagwi 100 quintal ni besi mairum chwng o jaga o barti mano. Chini Tiprasarok, chini dopharok, chwng tabukbo, tabukbo jodi chwng uansukmani, chapmani chini leaderrok kaham hwnkhai, tabukbo chwng thansa wngwi mano hwnkha chini jotto tongnairok, jotto nogo achuk tongnairok, sinai nuknairok, sikiti moholni bororok uansugwi borokni tini tabukbo maya, bongni hamjakmung chwng tabukbo mano takhuk tai bukhuk chwng. Phiyaba, phiyaba takhuk tai bukhuk chwng, je jagao tabuk chini Maharajno twiwi, Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani je chwng 19 August je government bai Bharatni Pradhan Mantri bai saklai rwjak je Tripurani Raja Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni kaisa sorkarni chuti khlaijaknai. Obo khe bolaijaknai kok ya, obo khe muitu khaijaknai kok ya. Sabo khlaikha, oro hwnkha khe jara BJP khlai tongnai, BJP ni Tiprasa, hai khe chini Reboti, MP Reboti, bo sawi da khlai rwkha bo, Protima Bhumik da sawi khlai rwkha, Tiprasa khlai rwo. Boni bagwi tini taibo muitu mano. Agartala ni chini Singarbil, je jagao chini agi raja swnam langmani, o jagao biman bikhlaiwi, o jagao biman gati khlainani hwnmani, abono thanai CPM ni amalo Gono Mukti Porishod bai mililaiwi abono khokchai kolokma Rabindranath Thakurni bumung khaina naimani no chwng aphuru haino hai andolon ma khaimani ang muitu mano. Rabindra Kanun no chwng thangwi road block khlaiwi kotor andolon khlaimano muitu mano takhuk tai bukhuk chwng. Sabo kok saka, sabo aboni birodita khaika, ekmatro IPFT hai khe agini je Tiprasa khlainai rok, Tiprasani hamkrai nai tongnai borokno khaio takhuk tai bukhuk chwng. Tabuk agini Ganamukti Porishad bo mungsa phano khlailiya. Haini hai tabukni BJP, hai khe Tiprasa BJP, lubi BJP, thokai BJP, borok kunu dino Tiprasani hamkrai naiya. Borok kunu dino Tiprasani hamkrai naiya. Je jagao seat ni bagwi haya hwnkhe buini borok bai kaham hwnjaknani bagwi chini borokno thokogwi sanai, thokogwi phalwi baji khawi aro malis nanani bagwi simi se sudu rajniti khlai tongo takhuk tei bukhuk chwng. Nwng bonono jaga rwnai. Boni bagwi tini taibo muitu mano. O jagao Khumulwngo thanai masni o chwng muitu mano, chini takhuk Probir, hai khe Prodip oro achugwi tongo. Police ni pokhotwi bini mungwi hai khe FIR chikrwi o jagao achomsa horni 3:30 thangwi Prodip Debbarmano police romwi twlangwi bono non bailable case thepai rwo takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi chwng tinibo muitu mano, o Khumulwng division belai khe kothin division, oro jotto kisu BJP phano hwnwi, CPM phano hwnwi, raj chanani bagwi onek kisu chal chalogwi tongo takhuk tei bukhuk chwng. Tinini bising tei chwng declare sao, jotto takhuk tei bukhuk chwng, chwng sotorko mangnai, chwng ma uansuknai, Khumulwngno chwng kunu dino hat chara khlainani rwya. Khumulwngno chwng kunu dino hat chara khlainani rwya. O Khumulwngo chwng joto din porjonto IPFT triple line demand sanjak, IPFT o Khumulwngo chwng o division dokhol khai tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi Prodip Debbarmano phiyoknani bagwi onek kisu kwpal hamyani jorao, mohamarini jorao, 3 din ni bisingo phiyoknai, khwnani bisingo phiyoknai, obo hai khe tonte tonte bono prai 15-16 din hai bono narwgwi tonkha chwng sai mano. Boni bagwi chini o division ni leader rok, chini o division ni chwng je khlai tongnai rok, belai khe kosto mankha, belai khe dukhu mankha, belai khe biriman mankha takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi takhuk tei bukhuk chwng kha khamwi phaio. Muitu mano, baksa baksa, oro tini taibo muitu mano, je somoyo ADC arena twiwi 16 August muitu mano, 2016 ni je chwng o jagao sara Tripura ni Khumulwng bon khainani hwnwi je jorao chwng o jagao Khumulwngo sokpaio, yang chini borok picketing khaina rok tei chwng o jagao Yakhili school gana Kulimura o tongmani chwng muitu mano. Aro tongmani sate sate tinini chini pandani president Subiram Debbarma, tai o jaga Manik Debbarma, tai bino koyek jona chwrairok borokno o dukan bwskango je chatwi khe buwi borokno bwtharnani hai khe thwiyani mungsa khe kwlang thangmani muitu mano. Tini ang dukhu nango, o jaga jara bujaknairok kunu mote baksa kharwi bachiwi park ganao thangwi ano phone khaio, "O mama, o kaka, bachi rwjade, chwng tai yokliya. Bachi rwjade, chwngno mwthangjade, chwng tai yokliya," hwno khao dukhu nango takhuk tei bukhuk chwng. Site twi, site twi, khao dukhu nango twi. Police o jaga chwngno kasui tongwi, CPM ni mafia bai chwngno kasui tongwi, chwng o jaga chini borokno banchina nang poito abugwi phaimaya, oborok chini tini Tini ang dukhu nangya kok ma sao takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi je borokno bukha, je borokno bukha, hai khe chini borokno je bunai. Tabuk IPFT BJP phaimani jorao bosi government ni puila swkang sujok naharo. Bosi puila sujok naharo. B.Ed porinani bagwi chini Forest Minister Mebar Kumar Jamatia chini tabukni Honorable chini Minister. Tamo khijani sawi chwng baphur kwtal sogwi chwlabya. O ma, bosi dukhuman kukhapo, bosi buja kukhapo, bosi onek kosto khaikhapo, road block o 11 din jabot bosi mai chaya tongpho hwnwi sawi chini chwlabya, chini Mebar sano mokolo gunda khawi sujuk nai khibima chwng nugo. Ang bumung saglak. Omo hai khe dukaro, omo hai khe chini bororokno dukaro, tabuk khe nukjakya. Baireo pori tongwi. Aboni bagwi IPFT ni daborok tongmano, IPFT ni daborokno bukya khainani bagwi tabukni je BJP borokno damra swnamnani bagwi chesta khaio. Borokno damra swnamnani bagwi chesta khaio. Oboni bagwi IPFT no, IPFT ni phan bai, IPFT ni samung bai aphuru Tripura hao BJP rok bumuk se peplai manya, kunu jonmo se kwrwi. IPFT ni phan manwi government phaimani porele IPFT no se damra swnamna nai tongo. IPFT ni da borokno se damra swnamwi abo bai tok khiroknani naio. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Chwng obo kunu dino mani manya. Chwng obo kunu dino gosi manya. IPFT kunu dino buini tola tongya. IPFT ni demand je mansak chini thwi tongsak chwng andolon khlai tisanai. Chini demand no bad khaiwi chwng tabukbo kunu kebo bai chwng jot wngnani thangya. Boni bagwi IPFT rok tabuk sak jora BJP rok jodi tini no sobani bisingtwi ang declare khlaio, IPFT rok no uporoi BJP rok jodi sak nangya, khuk nangya, BJP rok IPFT ni kok khnaya, jotto jaga borok jodi kasui tong tong hwnkhe IPFT ni je phan bai BJP ni boyes tai 6 mas phano tong man glak. O jagao borokno chwng twi kwrwi o porjonto borokno poddo bubar bar rwkha. Je jagao twi kwrwi mura ha sakao porjonto 18 mura Longtrai sakang tang porjonto chwng o jagao borokno mura saka porjonto 18 mura o porjonto chwng borokno aro poddo bubar phuti mema jagao chwng phuti rwkha. Tabuk khe IPFT no hamya kok sanani mankha. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song, chwng saimano o jagao je Tiprasarok mwthangjaknani bagwi IPFT ni je demand Tripura land statehood de, hai khe IPFT rok jata Tripura land sanwi tongmani, oboni bisingtwi chwng saimano je ADC area o chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur je somoyo raja tongphuru, chwrai boyoso bo raja tongphuru, TLR, LR pass khlaiwi Tiprasani bagwi 1950 borgo mile Tiprasarokno banchirinani bagwi buini borok bai sekjakyani bagwi o hao kunu borok, kunu jate pai man glak, phalwi man glak hwnwi khnawi kwlang thangma bai se chwng tabuk sak jora ADC no hwnwi chwng sannani mano takhuk tai bukhuk song. Haiya khe takhuk tai bukhuk song, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo jodi obo hai ain khlai khlaiya hwnkhe, chwng tini sak jora o ADC hao chwng tabuk phano ADC hwnwi tongnani nangla khamo. Bebakno Bangladesh ni tokma kosomni toksarok phaiwi nini oro bo erwi chanani jaga naphaikamo takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, chwng oboni bagwi tini no pandani bisingtwi chwng tini srai srai khe ma sanai, je jagao chwng Tiprasarokni bagwi onek bar Delhi thangkha, onek bar alochona khlaikha, aboni bagwi bwskango tabuk jora ADC no, TTADC tongmano Territory Council khlaiwi, chwng tabuk TTC khlaiwi, hai khe 50 ta seat khlaina thangtani norok borokni phan nango takhuk tei bukhuk song. ADC o IPFT no jesa phano government achuk rwmani bisingtwi, IPFT ni Tipraland demand support khaimani bisingtwi, norok jodi kha baksa kha kaham bai nini kwthar vote no IPFT ni damari o vote rwkha hwnkhe chini dophani bagwi, chini jatni bagwi, chini 12.5 lakh Tiprasani bagwi chwng samung khai mannai takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi bwskango tabuk sak jora je government pai thangmani porebo tabuk Rajyapalni sacho, Rajyapalni yago ADC choli tongo. Chwng sai mano 6 masni bisingo ADC election ma khainai, aboni bagwi tei 2 mas rokni poreno ADC election wngwi mano. O ADC election o norok borok jotto phan marnai, Tiprasarok je kha nangwi Tiprasani ba andolon khlaima jagao norokni yak pholokna nangwi takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi haini hai ang aswk kok salaiwi sara Tripura o je tini omo hai program choli tongmani, tini o jagao chini man gwnang IPFT ni president hai khe Tripura hasteni revenue tai fishery doptorni chini minister bo ano phone khai sahorkha, boni program ekoi time o kwlaimani bagwi Bisramganj o cover khaimani pore se oro Takarjala o phainai, Takarjala o phaiwi aroni program paimani chini oro cover khaijinai hinkhe ang phai manliya, norok simini pailai sidi hinwi sao takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi jai hok, jesa phano wngthung, chini demand chwng thik no ma narwknai, je party IPFT bai jeta dagijak niyom kanun raidani bisingtwi, hai khe chwng tabuk o mohamarini bisingtwi bono jeta chini dophani bagwi, jatni bagwi jottono chwng kharwi samung khlai hwnwi ani kisisa kok samani haini hai norokno hamjakmung kha kaham yapharwi Tipraland ni andolon hai khe Tipraland ni choba komor yawi tongthung. Tinini 23 August jeta chwng manwi tongmani obo bo kusung kusung mwthangjak thung hwnwi ang kisisa kok samani aswkno. IPFT long live, Tipraland long live, jotono hambai, khulumbai kha. Belai belai khe hambai chini adongno, chini bwskango kok kaham kaham sai thang bagwi. Phari, chwng tabuk teibo rwchapmung kaham, mwsamung kaham nainai tongmani chini phainai rok se kwbang kuk thangma hai nukha, mat khalai hai nukha. Hai phano chini mwsamung rokno, chini mwsamung no chwng phirok riya, chwng mwsamung nailainai. Aboni swkang chini oro bati tubujak rwchapmung kwrwng chini radio artist, chwng radio rogo je khwnao, chwng tabuk phari mokol baithangwino nasilaiwi chwng khwnalainai. Ang koinai radio artist Bishu Kumar Debbarma, bini rwchapmungno short khlai rwchabwi chini bwskango present khlaina bagwi ang koijao. Aboni yagulo chwng mwsamung nailainai. Bini rwchapmung yagulono chwng mwsamung nainai. Abo bai koijao khajani takhuk tei bukhuk songno norok yang yang thangyawi chini pandani nokhlao aswk tongnani bagwi koijao. Tei koio chini joto volunteer rokno chini panda phai tongnai takhuk tei bukhuk songrokno jotono no nokhlao chini panda nokhla achukna bagwi ang koijao. Yang ukuluk tongnai bo yang bwswng thangnai sabo jotono. Joto leaders yang ukuluk bachajakrokno ang koinai yang bwswng thangna bagwi. Yang monchoni ukulugo ta huijakma hai wng tongo bo, yang nangkhe bwswng thangwi bachalai baidi. Ang koinai yang ukuluk tongnairokno jotono bwskango thana bagwi. Bwskango, bwskango. Chini leaders rok kutulya kho, chwngbo jotono leaders rok nasigwi borom rwui chwng o pandano mwchang lainai. Tabuk phaidi chini radio artist sejak mai tongo, chini bwskango chwng tabuk bini khorangno chwng khna lainai. Chini o rwchapmung yagulono chwng samung nainai Pirkha Debbarma tai Chongmari Debbarma borokni duet song chwng abono nailainai. Duet action song borok chini bwskango mwsai phunuknai tei rwchabwi khwnarwnai. Satile sabana sati mwswngo yano yakra songkwi. Ana satile sengko tei chengai tongmani bagwi. Satile sengko tei chengai tongmani bagwi dobarokno. Dobole hamkrai manani bagwi sati mwswngo tini. Ane, buini se bara kuchugo tongmani bagwi poto tisa naio tinini jora rogo. Tinini jora rogo ri poto tola hayugo phainai ragani bwsa mama. Rajani bwsa yungno satung tungmano tongya khlaiwi lamala rangkolo himwi phailaio dophano. Satung tungmano tongya khlaiwi bohoknai mai khwibo khwiya khaiwi kubuma phailaio ri pota tisanani bagwi. Buini se kuchugo tongmani bagwi, buini se hamkrai manani bagwi bubura grasa biti kwlango chwngno. Bubura grasa biti kwlangma jagano baroni kotor. Indira Gandhi mano se thamono bumung ma khuna maini gwnang mano. Ane Rangkhala Tripura hani bwsano khao khairokma kubui tongwi no. O tinini jora rogo bithi yapharo Rangkhala Tripura hano. Bubale gra sakala thangwi no babo yapharo chwngno. Ane maini gna bubugrano taida chwng pogwi mamane doparo taida chwng pogwi mama. Maini gna bubugra sa hayung ha koto hano yakre thangya sinino. Uansukma kwbang bini babima kwbang bini bwsala maini rokno yathok bai daga kwlangwi thango. Chwng khai sajago tabuk bui bai, chwng khai sajago tabuk bui bai. Tongnale ringya tongkwma laio, tongnale ringya chakwma laio, doparo tabuk sijana jora sijana khai de do doparo. Tini le babuni manthai sakni bwswk sak dukho makha, Rangchak Tripura hani bwsarok. Ane bwswk bati ba wasala bwswk naila khabung waso dopano. Tini le babuni manthai sakni bwswk sak dukho makha, Rangchak Tripura hani bwsarok. Ane tabukle jora kisa phaiye sakphaikha na, jora kisa phaiye sakphaikha. Sak dukho khaiye kutuk bai berama yathukthai rwphalaijak takhuk okra rokno. Ane takhuk okra rokno kutuk bai berama yathukthai manwi no dophani kokno sanani chukha. Dophani kokno sanani chukha chini sak dukho kubui bujikha. Ane sachini sabo sabo kulmalailiya Rangchak Tripura hani kothoma rokno. Yagi yakusong yagi nabura tongwi thangmani bithi tabukbo tongkhu Rangchak Tripura habo. Naile, sinile hukumu sini mukumu bwswk naithok naile. Yamale tangmani yago taboro rignai risa bwswk naithok naile yamani mukumu bwthai. Ane babule wamani langa dingra japa khotoro. Bwswk de naithok naila babuni wamu babuni swimu. Babu khai mwtai ya da, yama khai lakhi ya da chini. Ane sarilai kok kwchang babuni sangni phungni mai kwthang yamani sangni sao yok kwchang mani. Babule mwtaini kok kwchang khna kala dukhu chwng kati laio, yamano kini mai kwchang chakhwi sao yok kwchang laio. Ane babule mwtai tingkla thangmani bite makhalai bothoma chalayano. Yamala khitai kalang thangmani riti tei khele dukhu chwng kati wanu. Ulo poro gati kokorang gati kwchate kubui kok kwcham mase. Anaile kochole bado koti sina poro babuno muitu mande doparo. Choba sengkra chirina phuru yamano muitu mandi. Doparo yakine kine buine bakine kine sini. Rajani dala tisa phuru raibi baruk de nangbo. Tongmale kosom bo kuphuno twiyo, tongmale kuphur bo kuphuno twiyo. Toktwile sini bo chwng khasa laikhe rajani mayung manai, rajani korai manai, babuni bithi manai. Dopano tokhale kubuni kok khna kale kakubui lainai chwngkhai. Tokthu kubuni kok khna kale thukubui lainai chwngkhai. Takhulai yakara mabani sama, takhulai yakara kongno samano. Takhulai yakara kongno samani kongno khunjuo kangkhai bosong maisa lainai no. Takhulai yakara mabani sama bakhai babuya diba. Kwchwlai bereng moila sukhai manda takhulai yakara rokha tai dukhu. Takhulai yakara rokha sak dukhu manwi phainai babuni biti sinai. Takhulai yakara rokno, takhulai yakara kok sama kongno na khlai bosong maisa laiyano. Ane, Rakhwlai Tripura hani bwsarok jodi tai kwlai side, jodi tai kwlai side. Rakhwlai Tripura hani bwsarok magwi tai tongni khwnaya, thwngwi yapri baksa phaidi. Ane, buinila tola bo tongmani naina bupha gwnangni bwsa chwngkhai. Babole mwtai tei chawi thango no tini kwlangwi thango chwngno. Babuni biti chwngno sanani, babuni biti chwngno sanani, wanana kwrwi khao. Ane, kotala bati ma hagoi tana mo yago tabo tena nango. O yamani biti te thana botamori borok kanani nango. Yago tabo te sangori khapui. Kosa wati ma hagoi tanani khabang khabaksa nango. Bwdwng le moroi bo da hwrwi mano, takhuk phan baksa hwnkha le phansani bo khomorwi mano, takhuk kha baksa hwnkha. Ane, mayani gwnang sikla chalai, lama le korogwi bachai ta tongdi, twiya le kwlwgwi mwlang ta sadi, yapri baksa phaide dopha bai. Yapri baksa dopha bai phaikhe, phiya yakar laiyana. Ane, dorole tangsini khaisila nani dopharo, dorole tangsini chwng basa nani. Jorale tangsini khaisiya kale manangma kalaiyana, jora tangsini khaisiya kale sabaku malaiyana. Ane, tabuya jora rogo, thoile tongkhala chugya, thoi tongkhala chugya. Nangkukni waying rwphani kutu khili tongjakhai chukya. Kengkuya ma bai khili ta tongjakhai kengkuya mani chukile khna kala daba bai daba kwtha lai kala. Takhu bai takhu nuklai mangla. Ane, mairum kosong khe yapha dalibo, dophani kono sakai khapang geraya diba dopharo. Tongmale kosongni bwsa bangsa khe rangchak Tripura hao. Tongmale kosongni bwsa bangwino tongna hai khe se laio. Bolongno ta bwsa rwngkho sabono bola khasao siama. Ane, sinongle tobokha dangkha, sabono bola bisaya tongma dopharo. Sinong tobokha dangkha, sabono bola bisaya tongma. O dopharo, o dopharo, sitana jora tabo, bajana jora tabo. Ane, tamale godi se nangkha, rangkha Tripura hao, tama godi se nangkha tamo. Hatile bai kele bazar thangwi bori kapa thuna nango tama godi se nangkha. Ane, bubura grasa sore langmani mata sore jaliya tabo. Orang ke Tripura hani bwsaro. Bubura grasa Mahara Raja sore langmani mata sore jaliya tabo. Ane Sibrai mwtai ama khato khunang kubui tong khunang. Bara hakotor raja ko hamu. Tamale godi se na khe nai nai. Tamale mudra no bata khai karbai thumna na khe. Wati ba wasala buku na le khapungo wasu da para. Ane ri ka ba thaya hate thangai bo sokani sebo bu. Male godi se nang khe orang khe te bora hani saro. Bolong le meke den khale sana bole la sa ba ta bo. Ane la la sa ba da ko tuma meke den khale manai. Bolong le meke den khale si maya khale bora ang puisa manai. Ane yamale Parvati ma bo khairo, jak sito babale Mahadev ma bo naikhe, babale Mahadev naikhe sito, orang ta Tripura hani bwsano. Yamani samung tongwi maya, babuni samung tongwi maya, kubui kebengma tongo. Ane yamani samung tongwi maya, kubui kebengma tongo. Babuni samung tongwi maya, kubui kebengma tongo. O yamale Parvati khairo, jak sito baba Mahadev naikhela sito. Nang Tripura hani bwsarok koinene tongbai jao. Ane nasle maya jani ma koine kubui komo sao. Jati kokreng jati kokreng kubui kokreng ma seo da barang. Jalaini muitu barini khoto muitu manani yungkho babu baya mano. Ane risale saboni kotogo sanai. Chwraile thwngmani bini ko belo yang khai kono muiyak do da borok nu. Thangile tongkhole kwthar tongkhole tewisa malai da borok bai. Jotono khum. Hello. Belai kheno hambai. Chini jaduni rwchapmung kwrwngno chwng borom yapharo. Abo hai kheno chini thani o khorang kwtwi bai kokthai kwrwng kok bai khai chwngno rwchabwi tong thang bagwi. Bini thani koimung narwknai, obo hai kheno uram uram chini program rogo present khaiwina bagwi ang tini bo kobogwi narwkjago. Tai phari tei kisisa chwng khalok laisino, tei kaisa mwsamung na laisinai. Present khainima hwnkhe tong. Phari chwng tabuk mwsamung belai khe kwrwng. Chwng bono waisano chini mwsamung tong se, phari chini panda bo pailai sinai. Chwng mwsamung chwng nai nalainai chini bukhuk. Pirkha bini rwchapmungno ai mwsamungno chwng nailainai. Jotono no hambai. Tini IPFT division committee bai songchajak o chini Tipraland Statehood Day ni o panda. O panda o phai manjak phainai chini joto ani takhuk tei bukhuk song o 18ta panchayat ni joto chini phai manjak nairok no chini committee ni hoite belai kheno hambai ma yapharo. Tai hambai ma yapharo o jaga o tini chini leadership je participant khlainai chini takhuk songrokno bongno taibo hambai, taibo hambai o stage tangnairokno chini o jaga chubachu rok khlaiwi miyani simi je aswk porishrom khlaiwi hopung sapung borok obono chari tisaka o samung tangnairokno tai chubachu khlainairokno bo ani khani hamjakmung tai chibai tai o jaga tongnai chini joto media tei oro chwngno chubanai joto rang puisa rokno chubanai ani khajani takhuk tei bukhuk song borokno ani taibo paiphlaiya hambai. Tamni hinkhe borok tongwi tini chwng o jaga o chwng chubachu mankha. Chwngno o jaga tongmani sara Tripura chini media tei chwngno coverage khlaikha. Borokno belai khe ani paiphlaiya hambai. Borokno taibo hambai, chini joto kisa o jaga je aswk khlaimani chini memory tong rwnai, aboni bagwi bo bongno taibo kisa hambai. Tei o jaga chini nirapotta kormi rok o jaga chwngno sapung je duty rwmani bisingtwi chwngno surokha rwmani bagwi borokno bo ani khani chibai tai chini division committee ni hoite borokno bo chwng belai khe hambai bongno. Aboni bagwi paiphlaiya dhonyobad. Tai chini o jaga joto kisu je khuti nati tei tabuk uklogo bo je aswk khlai tongnai rokno borokno bo aina haino advance no hambai ma yapharo. Aboni bagwino phari ang norokno koinai chini o pandani bisingtwi chini panda obono mwthakjak sinai, jahate khe chwng bobishoto obo hai kheno chini taibo andolonni kormosuchi tei kaham khe najak thung. Tai phainai bosorogo chini tai bijak jokmok wngthung, tai chini joto khajani takhuk tei bukhuk song norok thwiyasakno chini manthaino jahate khe chwng manani wngthung. O asa tei o muchungmani jotoni khaono tongthung. Aswk jorano jotono hambai, jotono khulumkha, jotono ani khani paiphlaiya hambai, khulumbai khe.